Keerella keeshshitini daatanonke Sidaamu Miidi Networkenni yannate heedhannonke odoo haa'ne shinqoommo. Odoo massaganni ani Addisu Kintamo ledo'ne keeshsheemmo. Odoonke goofimarchi geeshsha harunsitinanninke gede lowo ayirrinyinni koyinsummo'ne. Sidaamu qoqqowi qarqaru dubbunna diilallote agarooshshi biilloonyi diilallote gade soorro agaratenna miinju injo halashshate leemmete haqqe uyitanno horo luphiima ikkase xawisi. Tenne xawinsoonnihu Imbaari Eero yaamantannoti mootimmannita ikkitinnokki uurrinsha dubbunna diilallote agarooshshi biilloonyi ledo halamatenni leemmete haqqe aana qixxeessitinno qajeelshu battala yannaraati. Woyinisheet Gennaaleti qajeelsha harunsite qixxeessitinno odoo aanino garinni shiqishshanno. Leemmete haqqe gadete afi'noonni rosichi garinni mini giddonna qooxeessaho addi addi horo uytanni daggurono miinju dhuka lossate noose qeechi hakkeeshsha hala'le leellinokkita tajubba xawissanno. Gobbate gedeno la'niro leemmete horo aana noo huwanyo woyyitanni dagginotanna manchi beettira hasiissanno sasente hasattubba wonshitanno callicho haqqicho leemmicho ikkase Danch Sino yaamantino mangistaawe ikkitinokki uurrinsha Soojjaati Afriki leemmete haqqe balaxote qixxaawo qineessaanchi kalaa Fiqir Aseffihu kayisanno. Kalaa Fiqir ledoteno leemmete haqqicho uddi'nanni uddano loosate, sagalimmatenna gallanni mine hattono mini giddo horoonsi'nanni uduunne loosate aana gobbayidi gobbuwara roorenka Chayinaho hala'lite leeltanni afantanno yiino. Leemmichu daraare sirate guma aannohu dirisinni mitte hige calla ikkasinna tini harinshono lewu diri ale xa'mitannota ikkasenni yannillaancho tekinolooje horoonsi'ne harancho yanna giddo sirsinanni doogo aana xaa yannara illacha tunge loonsanni hee'noonnita kaajjishate qajeelshiishaanote qajeelsha uynanni hee'noonnita kalaa Fiqir lede qummeessino. Sidaami gede leemmete haqqe halashshate haammata injo heedhurono Konni albaanni bikkantino horora calla horoonsi'nanni keeshshinoonnita Sidaamu qoqqowi qarqaru, dubbunna diilallote gargarooshshi biilloonyi dayrekteroote Aantichu dayrekterichi kalaa Leggese coyi'rino. Sidaamu giddo anfinte gede sa'u yannara leemmichote leemmicho nooti yawu lowote. Ikkollana kayinni horonsi'nanni hee'noommo hornyi gara ikkinokki garinni horonsi'nanni hee'noommo. Sa'u lamunna sasu diri albaanni mitte leemmicho shoolunni iske ontu birri geeshsha hirranni sa'noyi garaati noohuna hakkiino sa'neenti horonsi'nanni hee'noommo hornyi mittu danira calla horonsi'nanni keeshshinoommo garaati noohu. Hakkuno maati woy mineho woy huxxaho calla horonsi'nanni keeshshinoommo garaati noohuna xa kayinni hakkii sainohunni gobbate kalqete deerrinnino tonnu kumi alee ikkitanno horo aa dandiitanno leemmicho. Tenne horo kainohunni Itophiyu giddo afantanno Imbaari yinanni dirijjite ledo mittee halamatenni Sidaamu giddono tini leemmichote hornyi jawa ikke Sidaamuno leemmichote horonsira hasiissannosi yinannita mixo amandeenti loosu giddora e'noommo. Tenne ledo amadisiisame noohunni sai diro gammoojjaameno ikko alichaame leemmicho woraddankera beenke tee beenkoommota yawu woradda mittu mittunku woradira loosu giddo e'anno gede assineenna chigginye afalla'e kaashshu gawanse sa'noommo. Kalaa Leggese ledoteno leemmete haqqe qooxeessu diilallo injiitinota assate fultanno qeechi luphiima ikkasi lede xawisino. Sidaamu giddo yawo anfinte gede diilallote gade soorro baxxino garinni muli dirra kawa soorrantanni daggino garaati noohuna koye diilallote gade soorro kayinni hiitto assinummorooti tini yawo hadhe daggino baadillichote yinanniti haqqe worartanna huntanna anfanni garaati noohuna tenne kayi gatisate leemmicho kaansummoha ikkiha ikkiro invasive species yinanniti gobba dagginoti hadhe dagginoti gobbanke worrarte woyi mitte adhite guddannokki gede lawishshu gede babbaxxewo dani baarzaafeeti Sidaamu giddo afantaatina hattee gatinse leemmicho kaansummoha ikkiha ikkiro diilallote gade soorrono mittu garinni abba dandiinanni. Dagoomu seeda yanna keeshshite eo abbitanno kaashshuwanni roore harancho yanna giddo woyyaabbino eo uytanno kaashshuwa aana illachishanno gede assate hajo la'annonsa bissa heli geeshsha kaajjishshe loosanna dagoomuno umosi qixxeessa hasiissannota sokkasinni qummeessino. Qajeelaano insa widoonni qajeelshu handaaraho loonsanni looso gummaamo assate lowo irko noosiha ikkasi xawisse, eela higge dirritanno yannara irkoteno ikko huwanyote looso kaajjishshe loossannota huwachishshino. Uyinoonke silxaani garinni akkawaawete aana ane hedonni raa yaate zemenaawe assine ka'neentinni mannahono egenno uunay bashshowiinno dammo roore kae afi'rawo gede assateeti alaamuna. Tenneno kae ani muyi'ya garinni irko asseemmo yeemmotino no. Konni qajeelshunni lowo huwanyoota afi'noommo. Hakkuno maati yiniro bashsho leemmo huxxa huxxateeti shota gede assineeti la'nannihu. Xa alamete deerrinni dancha Xagichimmate xaqqa'minanni duucha horo aani noo garaati. Qajeelsha afi'noommohuna konni kairano eela dirrine arso addareteno eela woraddate noo borrote mini ogeessa kowiicho nookkire daggukki gattore tenne ginizaabe kalanqeentinni arso addarootu hakkiinni woxe afidhaa gede heeshshonsa woyyeessitaa gede bunaoo weeseoo babbaxxeworicho bashsho xaqqa'mitaa gari konneno hakko deerrinni afidhe tenne egenno afidhe horonsidhaa gede assate dancha raata afi'noommo. Shibbirsaasinu Hiwaati gaamo Kombolchaho xibbewa aleenni ikkanno quchumu wedella shitinnota Mangistete Komiyunikeeshinete owaante xawissu. Shibbirsaasincho Hiwahaati gaamo Kombolchu quchuma luuxxe eatenni beroo hashsha xibbeho aleenni ikkitanno quchumu wedella dirunni uurritanno assite shitinnota Mangistete Komiyunikeeshine owaante xawissino. Shibbirsaasinu gaamo luuxxe eatenni Desetenna Kombolchu quchumira hallanyunna mangistete jiro soqqanninna horote gobbaanni assitanni noota Mangistete Komiyunikeeshine owaante ministere Dokter Leggese Tullu EBCra odeessino. Itophiyu Duumu Masqali Maamari darantino qarraataammira kaa'lo assi. Itophiyu Duumu Masqali Maamari Wahaagimiru zoonera daramate korkaatinni Ibinaati quchumira afantanno daramaanora 12 miiliyeene birrira aleenni fushshanno uduunne kaa'lo assino. Maamaru kalqete hanqafo Duumu Masqali komite ledo halamatenniiti kaa'lo assinno. Kaa'lo sase kume ikkitanno maatera assinoonniha ikkanna Mitte mittente maatera sindete bullee, sagalete zayite, biskuutta, qiidu uduunne, saamunanna seennu co'immansa agadhanno uduunne ikkinnota Itophiyu Duumu Masqali Maamarinni fultinno tajubba xawissanno. Gobba diigate mixo amadde fultino cancishaano Hiwaati gaamo looso diigate mootimma albinni roore qaafo adha hasiissannotanna dagoomuno qooxeessisi ga'labbo agarate jawaata hasiissannota Wondogenetete quchumi teessaano coyidhu. Tseddeqe Tseggayehu teessaanote hedo gamba asse qixxeessinno odoo aaninno garinni shiqishanno. Xa tenne saate giddo lowo geeshsha juntu talaalaake babbaxxino huneetinni gobba diigatenna babbaxxino huneetinni hadhanni noo gedeeti macciishshinanni hee'noommohu. Kuyira kayi ninke hakkiicho yinayire hattee coyi'nayita agurre ka'neentinni ninkeno hakkiicho kalaqaminorichi kowiicho dikalaqamino yine dichaallayi. Koye ikkino daafira wo'munku qodhonke qixxaambe ka'neentinni gobbate dayinorichira taaggalemmora kowiichono giddonke hakkiichono koye giddo dino yine dichaallayi. Ninkewano hee'rara chaalawo. Konnira ninke duduwu calla ikkikkinni noo huneetinni uminke uminkewa zigijite assine agara hasiissawo. Hakkiicho Wollote woyim Kombolchaho dayinohu kawiichira didaanno yine ka'nentino dendayina. Kayinni ikkihano ikka ikkiro qorraaxe yaw taagaye mekkelakeyu hayle xaa geeshsha assitayi nootinna ribirribe lowo geeshsha hagiirsiisaate. Ikkihano ikka ikkiro kayinni ninkeno ninke gedinni akkawaawenke salaame assate Hibretesebe annaqaaqqa'ne ka'neentinni agara hasiissanno. Qeechi qeechisinni mannu agadhe gobbasinni daannoha haaro alba lainohunni woy mitu eanno manna mattawoqanna maasi maasi takataattalle base basetenni manna worre ka'neentinni manna takataattalle la'nanni kuugana kawillitteno gibbera yituro addi addinni mittu lamu ea daafoontinni mannu meessasi agadhaa gede base baalate assaraaca'ne ka'neentinni umosi agaramaa gede. Lowo woxxaatete ikko geercho ikko beetto ikko aye ikko seekke agare kaeentinni tenne mangiste ledo albillitte qaxxala hasiissaase yeemmoti nooe. Tenne saatera macciishshineemmo deerri gari ikkiro ninkeno Itophiyu hizbe ikkankeno hattono Sidaami hizbe garinnino godo'lineemmo miini lowo badhera gatewo yitaati noohu. Hattono yeemmo wote chilletenyinnetu noonke. Meessanke dese'e yine agurroommo yaate. Kuni diinu dese gude deero qaxxale hiikka eanno yineemmota hegersine laa hasiissaanke. Inde manna hizbe ikkankenna kuni xiiwe xiiwe deero ga'a baalanka kisanna ga'a baalanka gudaa ikkino daafira baalunku tennera baqqi yine taaga dese'e noommorono baqqi yine meyahu labbaahu beettu annu konne diina badhera qolate olanto assa hasiissaanke. Ninke jagina saraawitenke callate worre ka'ne insa olantaanone mine gata ikkitukkiinni baalunku qeecha adhine ka'ne Olamme ka'ne konne diina badhera qola hasiissaanke. Hattono yaa mayaate ninke insa olantanna dadda'la dihasiissaanke, insa olantanna e'ne ka'ne baalunku mesiraabeete loosa dihasiissawo. Konne diina badhera qo'linummo gedensoonniiti ga'labbo afi'nummorooti dadda'linummorono biifaankehu. Gobbate deerri noori poolise, addi wolqa hattono akkawaawete qawalla qawallate afantaari ga'labbote bissa hattono qabalete leeltawo wedelli ledo higge akkawaawensa dargu dargunni agara hasiissawo. Mite mite yanna baxxiteewori tini hiwaatete soqqamaano Oneg Shene soqqitanni babbaxxeewo looso keeraanote aana adhitanno qaafo lowota busha ikkiteewo daafo wo'munku hee'noommowa hee'ne akkawaawenke woy qooxeessanke danchu garinni hashsha barra yinummokkinni agadha hasiissannonke. Ayirradu daatanonke Sidaamu Miidiy Networkenni harunsitinanni heedhinoonni odoo suffanni lafantanno. Aanteteno aantino odoo widira hinge sa'neemmo. Golden Istaari Kolleeje deerunna digirete rosu qixxaawonni qajeelshiishshanni keeshshitinnota 201 rosaano maassiissino. Seefu Daawitihura tittirote odoo heedhannosi. Kolleejje lee TVT rosu golinni deerra mittunni kayse shoolu geeshsha hattono lee umi diri digirete pirogiraamenni madawanyanna xeertote qixxaawonni qoqqowu tekiniketenna ogimmate rosi qajeelshi biiro COC ejensenni afidhino fajjonni TVTnni 202 qajeelaano maassiissinota coyi'rinohu kolleejjete diine dokter Niguse Yaaqoobihu, kolleejje silaancho roso qajeelaanote aatenni gobbate woyyaawinonna rosino qansicha kalaqate jawa illacha tugge loossanni no yiino. Kolleejje addi addi dagoomu giddo irko hasiissanno bissara wo'ma baatooshshu nookkihanna baatooshshe ajishatenni rosiissanni noota coyidhinoti kolleejjete ama Dukko Yohaanaani Rettiti, barru maassamaano hawalle hagiidhitini yaatenni wedellichimma'ne ikko koo-tee hattono dagginoonni badhiidi xagge'ne hooltu'nekkinni xaaddanno'ne jifo danchu tunceenyi gedenna tayissine sa'inanni buusi gede horonsi'ratenni kaajjillunni mixo'ne gafa iillishate qodhitine ka'a hasiissanno'ne yitino. Wole widoonni barru maassamaano mereerinni boowetenna meedaaliyu baraarsha afidhinori Yitirefu Felleqehunna Faanaye Gatoti kaajjishshe illacha tugge nabbawansanninna xiinxallansanni dancha guma abbatenni baraarsha afi'ransanni jawu hagiirri macciishshaminonsata coyidhe aantete loossanno loosira kaajjillenna kakkaooshshe kalaqinonsata coyidhino. Ayirradu daatanonke Sidaamu Miidiy Networkenni harunsitinanni keeshshitino duubba konne jeeffanno. Odoo massaganni ledo'ne keeshshummo ani Addisu Kintamo gattinno Sidaamu Miidiy Networke qixxaawubba ledo dancha keeshsho halchummo'ne ane widiidita kawaanni keerunni.